Amen. Hafha mafhungo a kha u thetshela. Ndi nga tori maipfi nga maṅwe maipfi tshikhristo tshoṱhe tshi bva nga u thetshela. Arali u pfhi u thetshela wa sa thetshela a u nga tshi ḓivhi tshikhristo ende a u nga dzheni khatsho ngori u dzhena nge wa thetshela. Amen. Arali muthu a tshi ri zwiḽiwa zwi a ḓifha zwi ḓifha nga thetshela. Amen. Hafha mulomoni wa muthu hafha lulimini mudzimu o ṋea dzi feelings u pfha vhuḓi na vhuvhi ha zwiḽiwa. Amen. Zwino mbiluni o ṋea o dzhenisa vhuthu uri arali wa thetshela nga mbilu u ḓo pfha vhumudzimu. Mulomoni ri thetshela zwiḽiwa, mbiluni ri thetshela vhumudzimu. Amen. Zwino arali wa hana wa sa thetshela u vha thaidzo na nga ngomu tshivhidzoni u vha thaidzo. Amen. Ngauri u ḓo ḓi ita o thetshelaho ngeno u songo thetshela. Amen. Ende u tshi to ḓi ita iwe muṋe u songo thetshela Mudzimu a u nga vhu ḓivhi. Amen. Ndi ngazwo tshi ri tshikhristo arali u sa kona u dzhena khatsho a u nga tshi ḓivhi. U tshi tshi vhona u kule i tovha baisikopo baisikopo ine wa khou i vhona vhathu vha khou sokou ḓi tshimbila vha tsha kerekeni zwithu zwa vhathu hezwo ngori a vha thu dzhena khazwo. Amen. A thi ra vhona munna no nga sa sa muapostola Paulo a sathu dzhena kha tshikhristo a tshe mutendi wa dzi kereke o vha a sa zwi pfesesi. Amen. E muhanedzi wa tshikhristu uri a huna lutendo lwo ralo. Mudzimu a zwi vhona uri hoyu uri a pfe nga vhathu a zwi nga konadzei. Nṋe muṋe ndi tou mu dzhenisa khazwo mbilu yawe nda i thetshedza u ḓo kona u amba zwine a zwi ḓivha zwino. Amen. Zwino o ri u thetshela o dovha hu Amen. O ri u thetshela a fhedza a tshi tou fela haningei wa ḓivha a ṅala na u mala musadzi o pfa muḓifho wa mbiluni. Amen. O pfa muḓifho wa mbiluni. U thetshela zwa mulomo u a thetshela zwa ḓifha zwa fhela. Amen. Arali wa nga thetshela nga lulimi u a thetshela tshi tsha ḓifha nga maanḓa upfi tsho ḓifha mara tshi bva vho swika badani muḓifho fhela. Amen. Hoyu wa mbilu hoyu ndi muṅwe u ḓifhelwa na u lala u lala wa pfa ndo tshi ḓifha hei kha vha ndi si wane kale kha vha ndi wane kale ivangeli nda ḓo tou hai nda tou hai u tou nga riṋe vhaṅwe ri vho tou funa u dzhenisa reverse gear uri ndo no thoma zwavhuḓi anga ndi tshi kha age ya 35 ee ndo ndo ḓo mbona zwavhuḓi zwino ndi shuma a vhona ḓo mbona zwavhuḓi uri na houḽa muna zwino uya shuma zwino u khou shuma na dzi final zwino maanḓa a khou fhela ndi hone muḓifho u tshi khou aluwa u ṱhavha ene maanḓa a khou fhela amen dza zwo nṋe muṋe ri vha tshi khou ri kha vha muthu mudzimu a tshi kona to ṱhavha dzhekiseni muthu a sa amba na posa dzhekiseni ya dzhena amen uri a vuwe no pfa muḓifho wa ṱaḓulu mbiluni yawe amen thetshelani a u khou amba muthu muthihi zwino u khou amba fhasi shango ḽoṱhe Davida o khou amba uri vhathu vha thetshele zwine a thetshela amen that's why Davida o vha tshi na mupengo kha tshikristo Davida o tshi na mupengo kha tshikristo that's why o ṅwala dzibugu nnzhi nnzhi afha a sa neti a sokou vuwa sokou renda Jehova vuwa renda Jehova amba ndi a sa ḓivhi zwo anga mu rendisa hani nga mulandu wa u thetshela mbiluni nga u thetshela mbiluni yawe verse 8 kha ri vhale Ndi uri hafha kha u thetshela ndi hone hune wa ḓo kona u vhona arali u songo thetshela u nga si vhone amen zwi bala munna na musadzi vho dzula fhethu nthihi mara vha tshi khisana vha tshi khisana mara muṅwe a thetshela muṅwe a sa thetshele ha nga vhoni tshithu a songo thetshela soko vhona tshi ḓela tshi khou ya kerekeni amen musadzi a vha to ambara havhaḽa vha shumi phuphuthi havhaḽa ndi tshola vha hone a vha ambi avho amen nga mulandu uri a ngo thetshela o thetshela ndi munna zwino arali u thetshela uri a vha vhona tshi ḓi ene amen uri a thi a tshi nga fhedzi tshi ḓo sokou fhumula amen mara zwino u engea vhasadzi vha thetshele vhanna vha thetshele vha vhe na vhuṱanzi hazwo izwo amen thetshelani vhadzulapo ni vhone. Vhuthu ha Jehova ndi vhungafhani hafha. U songo thetshela nga vhone tshithu, u ḓo vha mupikisi u nga ngomu. Amen. Wa vha mupikisi nga ngomu tshilidzini tsha Mudzimu. Wo ima tshisimani u tshi khou hanedza maḓi hanefho uri hai, hu na maḓi hanefha. Khou pfa wo ima tshisimani. Amen. Mara u vhone kana u khou thetshela. Thetshela u vhone. Amen. Thetshela u vhone milambo yanga ya maḓi yo swikelelaho i vhudzaho. Ḽiṱaḓulu ḽi tshi u dalela mudzulapo wa shangoni wa thetshela ḽiṱaḓulu ḽi vha ṱhama yau. Zwithu zwino zwi vhudza vhathu zwori Mudzimu mbudza tsha uri vhale hafho zwino nga miloro hoyo Josefa mudze miloro. Amen. Mathina ḽiṱaḓulu ḽo no vha ṱhama ya mudzulapo ḽi vho mu dalela nga ya thetshela. Amen. Hallelujah. Vhala verse 8. Haya mafhungo ndi mahulwane nga maanḓa. Hayi zwi khou ḓifha hezwi. Vhala. Amen. U vhone mulalo une Mudzimu a ḓo u fha. U songo thetshela mulalo u haṋu. Wa thetshela mulalo u ya fhiwa. Wa thetshela Jesu mulalo u ya fhiwa. Wa mulalo wa tou ḓi mangala na muṅwe. Mara ho itea mini? Amen. Hallelujah. Wa mangala na ho itea mini kha vhutshilo? U tshi tou ḓi mangala mara ho itea mini? Ndo shandukiswa lini? U tshi pfa mulalo hafha ngomu hu tshi ḓifha mbilu i tshi ḓifha vhutshilo vhu sa vhu si tsha lemela. Hu tshi ḓa thaidzo wa sokou dzhia wa i shululela kha Jehova uri hu na hezwi muṋe wanga thi koni u ḓi hwalela ndo hwalele a u hwaleli. Amen. Ha bvelela vhavhengi wa sokou Jehova vha khou mpenga mani vha khou mpenga vha pfuni vhathu avha mudzimu wanga nga mulelo a langula. Amen. U khou ḓi iwe muṋe u khou ḓi vhonela zwine mudzimu a khou itea nge wa thetshela. Amen. Vhanna ni na mulalo wo thetshela vhuḓi hovhu. Vhafumakadzi ni na mulalo wo thetshela tshilidzi itshi. Amen. U tshile shangoni u na Mudzimu. Ndi tshi mangadza. Jesu Kristo ndavha ya Juda. Haleluya. U tshile u naye. U no mu thetshela uri nṋe na khosi ḓo ḓa ra dzula kha iwe. Ra ita nnḓu ra ita vhudzulo hafha mbiluni yau. Amen. U musadzi u tshimbila badani hanefho na tshiṱanga tshipaka maṱanga aya matshelo. Wo hwala ḽiṱaḓulu. Wo hwala ḽiṱaḓulu. U tshi ambedzana navho. U tshi vhona tshithu wa mangala izwi zwi khou itea hani Mudzimu. Wa wana Mudzimu a tshi khou vhudza uri ndi khou ita hezwi nga hezwi. Ndi khou ita hezwi nga hezwi. Amen. Thetshela. Mara hafha kho thetshela zwi ita uri vhathu vha nyanga u thetshela Mudzimu vho hwala. Ndi yone thaidzo hezwi. Amen. U nyanga u ḓa wo hwala dzi boyfriend uri u thetshela Mudzimu ha koni. Wo hwala dzi girlfriend wa nyanga u thetshela Mudzimu ha koni. Amen. Vhea fhasi zwiimo thetshele zwavhuḓi. Uye u free. Amen. Vhea fhasi zwiṅwe u ye kha Mudzimu u free. U songo u thetshele u pfe vhuḓi ha Mudzimu. 38 verse 8. Amen. Nahone tshi ḓivhe vha tshi nga zwi ino zwi nga maanḓa na zwithu vhuya u shandukisa ngori a si ḓo tou na muthu no to lwala ndi tshi ṱangana musi u thetshela thekela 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 zwino u tshi thekedza a na zwivhi a tsha ḓo laṱa zwivhi Thi khou zwa uri vhathu vhane vha ya zwivhini a tshi tshumela kana a tshi imba a vha ya zwivhini a swika thetshelesa zwivhi nga nḓila a tshi vhuya a sa koni itshi u vho vhona nga zwi a fana amen u vho vhona nga ri ha uri zwivhi a zwi ḓivhi wa wa ḓiitisa wa ḓiita wa khwine amen mathina ḓo ro thetshelela robva ra si tsha vhuyelela wa vhuyelela ḓo penga zwivhini wa tsha ḓo shona no shona amen muthu wo to vhuyelela amen haleluya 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 thetshelela vhuḓi ha Jehova u sa lalani sa rengiswi Amen. A zwi nyagi vhukololo, a zwi nyagi malofha a vhukololo, a zwi nyagi pfunzo, zwi nyaga u tenda. Uri a tshi amba mufunzi wa musi afha takusa Elia. Elia na lutendo takusa. Amen. U ita takusa Elia na lutendo, u ye nṱha, u ye ṱangana na tshilidzi itshi. U pfe muḓifho wa tshilidzi itshi. Amen. Haleluya. U thetshele muthu u vhone uri vhungafhani kana u ḓo vhufhedza. U nga si vhufhedze. Amen. Vha fa tshi vhona tshino u tshi nga musi ḓo vhona tshino tshimangadzo matshelo bveledza hetshi wa vhona tshino matshelo a bveledza hetshi matshelo a bveledza hetshi u ḓo vha wa lala wa vhona wa dzhena mavuni a khou sokou ita zwimangadzo na zwimangadzo. Amen. Ndi mulayo vhuṱolo. Ndi ngazwo tshi pfi hafhaḽa vha ṱaḓulu vha tou vhona zwimangadzo. A tshi laya vhuṱolo vha uri haleluya. Mukhethwa mukhethwa ndi Jehova. Amen. Vha tshi vhudzula penya. Hey, haleluya. Amen. U rembela tshisa vha si. U tshi amba pfa zwavhuḓi zwirendo zwa hone hafha kha Psalm 143 ndi pfa hafha. Hela Psalm ndi pfa tshi ḓifhela matshelo tshi amba hafha. Nda pfa tshi ḓifhela ngori hezwi u tshi vho zwi vhona zwavhuḓi wa zwi pfa ah ngo zwa vhukuma izwi. 143 verse 8 kha vhuḓi vhalani. Kha ndi thetshele vhuthu hau tsha matsheloni. Vhona, hezwi a tshi ri kha ndi thetshele vhuthu hau tshe matsheloni. U tshi amba pfa zwavhuḓi zwo ri na musi wa nga hana u thetshela zwiṋoni zwo thetshela. Wa bva nga matsheloni to mangala maḓuvha haleluya. U thetshelesa zwavhuḓi u songo u thetshelesa sound ine khou bva ḓakani afho ine zwirendo zwi khou iswa zwo kha mudzimu kha zwi thetshelaho amen ngori ha vhuya a huna zwino amen muḓifho wa shango u khazwo muḓifho wa ḽiṱaḓulu u khazwo ngori a huna zwino amen so tshi vuwa matshelo zwi to bubela zwi ite phando yo rena na ndivhuwo amen zwino iwe na upfi thetshela u shaya matsheloni haleluya heyi thabelo ya matsheloni ya four o'clock na half past three i na muḓifho nga maanḓa vhathu vha sa dzheni vha khou luza ango vha khou luza a u i ḓivhi thabelo iwe arali heyi ya masiari na i vha na hone dzinyambo yo no vangana vangana mashango mara heyi ya nga matsheloni heyi hayi hayi ndi yone ndi yone a u vho sokou dzhaela fhethu hone u tou vuwa nga past three to zwi vhona zwo nda i kokodza hafha na ndo ya past four a ndi ḓo ndo luga u ḓo zwi fana nga uri ndo vula tshikhafuthini tshavhuḓi u ḓo ṱwa ḓuvha ḽa vhuḓifho u ḓo ṱwa vhukibvini amen wo thetshela vhuḓi ha Jehova u tshi nga matsheloni wa thetshela vhuthu ha Jehova u tshi nga matsheloni wa thetshela tshilidzi tsha Mudzimu u tshi nga matsheloni amen wa thetshela lufuno lwa Mudzimu u tshi nga matsheloni haleluya amen verse 8. Zwino hafho o tou ḓi amba ene muṋe Davida uri khani hange uri thetshelani shango ḽoṱhe thetshelani hafho uri khani thetshele muthu a tea u tshino matshelo haleluya a tshi vho zwi amba Davida uri kafumi na uri kaṱana kavhili ndi u rabela kaṱana kavhili nga ḓuvha ene ndi u balelwa nga luraru ene kuri seven times Davida o vha a tshi ḓifhelwa nga mudzimu muṱangano haleluya vha ḓa na musi a tshi ṱuwa tshi onesana na ṅwana murwa wa salomo wa zwi pfa mukala yo vhe muhali amen a tshi dzhia vhuhosi a tshi mu ṋekedza muṱhannga a tshi ya u ṱuwa tshi bugu ye ya mulayo songo tea u muhulwane wawe u sa ḓo ita sa ḓivhaleo a tou ita zwi ḓivhaleo vhala heyi bugu amen u thetshele vhuḓi hu khala a tshi khou yelana fhasi tsha kona tshithu tshi konesa tshi pfuka mivhundu haleluya a tshi vhulaya amen zwi khou ṱoḓea vhanna vhashu uri maḓuvha maḓuvha ashu a khou fhela maḓuvha ashu vhana vhashu vha khou fhela ri khou vhulunga vhana vhaṱuku ende zwi a vhavha hezwo zwi a vhavha amen na si ṅwana we a beba mara tshifhiwa zwi a vhavha u a zwi pfa hafha uri hezwi hezwi zwithu zwi khou vhavha amen Ngori ndi vhana vhaṱuku avho a vha thu vhona tshithu kha ḓi amba vhona zwivhuya zwinzhi khavho amen mara ngori mudzimu mudzimu o vhuya swika thi ene muṋe ḓo itani zwino iwe wo ralo muthu wa mudzimu wo kona u tendelwa nga mudzimu heḽi fhungo ḽi ḽi wo tendelwa nga mudzimu wa dzhena nga muṋango wa hendi amen wa pfa vha tshi amba ngo thetshela thetshela hu tshe nga matsheloni u zwi bubele haleluya nandi vha haleluya Davida mukala mulwana wa lwa dzinndwa dza Jehova a fhedza a lwa a ngo vhuya bva u kundwa na luthihi kha nndwa dzoṱhe dza mudzimu ngo kundwa Davida hai o lwa nndwa ngo swika tshiwelela tshiṱuwa a ṱuwa e mukundu e muhali u vhudza vhadzulapo amen uri kha ndi thetshele vhuthu hau hu tshe matsheloni ngauri ndo fulufhedza iwe haleluya ndo fulufhedza iwe musanda. Muzalwane o dzulaho shangoni o fulufhedzaho Mudzimu. Vha ḓo fulufhedza Mudzimu ndi zwiṅwe. Vhathu vho no khou ṱanganyisa zwithu vha khou luza. Nga zwi ḓo uri musana. Amen. Hezwi wo vula khagala u kha open space u na Mudzimu u si na tshiṅwe tshithu. Amen. Wo fulufhela ene fhedzi. Zwi a ḓifha kulungile. Zwo vhifha kulungile. Zwi khou vhifha shango ḽi u pfi naho dzithavha dzi tshi wela mbiluni dzithavha dzi tshi wela mbiluni ya lwanzhe. Amen. Tshilidzi tshawe tsho dzula tsho ima. Haleluya. U tshi vho vhona ngori shango ḽo tshena muthu na muthihi anga ḓi vhona zwi vhuya. Thi khou vha shango ḽo kwamama ḽoṱhe ḽi khou vhona ḽoṱhe vhuwini. Mara iwe wa fulufhela Jehova. Nge wa thetshela. Fulufhela Jehova. Tende. Amen. Haleluya. U ime ngaye. Haleluya. U ime ngaye. Hezwo nda zwi tshumela ndi nṋe ndi zwi ndi a zwi funa uri lushaka lwashu lu pfesese Mudzimu. Amen. A zwi nga zwithu zwo naka kha Mukristo. Akwenzeki. A zwi zwo naka. Vha tshi vhuvhenga Davida vha mu sema na nga maṱamba vha ita zwoṱhe. Mara ene a tshi ḓivha bako ḽawe nga khombe hone. Hune a ima hone a ri muṋe wanga a thi koni u humela murahu. Hune nda ndi phanḓa. Amen. Fulufhedza Jehova ite zwivhuya hune shango ḽi ḓo vha hani nga ḽo ḓifhela ngaye u ḓo ṋea zwine mbilu ya humbula zwone u ḓifhela ngo shumela Mudzimu. Wa vhona mukomana wanga kha vha konḓelele vha ḓo vhona tshimangadzo muṱani wavho vha ḓo vhona tshimangadzo tsho tsho uri Mudzimu vha mu tendele a dzhene vha mu tendele a dzhene muṱani a vhe muvhusa woga. Hai a vhe muvhusa woga muḓi a sale tshi a ṱangana tshitandani a dzule a yeṱhe a vhuse afho a vhuse muṱani afha Mudzimu wa Israele. Amen. Mulayo muṱuku wa ita zwimangadzo kha Farao a zwi kona uri ndi a vha ndi tshawe. Amen. Arali ndo ita khani yawe na mbiti dzawe Farao a zwo zwo tshanḓa tshi a hula zwine zwi ḓo ndemele hezwi. Amen. A tshi khou vhona matanzhe a tshi vuwa oṱhe a zwi puka a tshiṅwe na tshiṅwe tsha Egipita tanzhe ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa lovha vhusiku vhuthihi. Haleluya. Ara tshi manga tshi ya uri mwana uri mwana tshi ya hafha ku kana uri mwana wada ya tawa nkosi Egipita yoṱhe ho takuwa kale wa maḓuvha. Haleluya. A tshi lavhelela lushaka na iwe muzalwane arali wa mufulufhedza u ḓo vhona tshimangadzo. Mukristo wa kundwi. Mukristo ha kundwi. Mara muthu u dzudzanya na tsha na zwo zwa a thi kundwi na muthu. Hai. Arali na Jesu zwo luga. Amen. Arali zwi tshi vhuya shango ḽi khou thathedza thoma si Yesu kwamani ndo fara mini ndo kwangwa mini nga nnyi na shaka faraba arali u sina bvele khagala uri hayi a Amen. Pfhi mukristo vhukuma o nga luṱanga lu maḓini musi vhana vha tshi khou zwi amba musi ro mini vha tshi dzula nga mapulisi vha kha pulpiti vha tshi dzula nga mavili. Amen. Vha tshi khou fara bivhili vhathu vha zwalane asameni asameni khou bva khona fhethu tshiṱuku tshithu tsha tevhela vha tshi mu fara vha tshi mu kanda ari o no ima phanḓa ri he vha sa fara mukristo vhukuma u fana na u fana na luṱanga luṱanga lu maḓini. Amen. Na mvula ya 2011 ya miḓalo mihulu ya dzhia dzithavha dzoṱhe dza lala dza lala maḓini wa vhona uri luṱanga lu tsheo maḓi nga a fhele vhuya ḓulu luṱanga zwi a fanana zwivhulusa Mudzimu nga thaidzo Mudzimu u to zwi ita shangoni nga lutendo. A huna mukristo u ḓo tshimbila sa lindiwa kunze u ḓo qualifya u sa lindiwa dzheno ni kona uri khayo vhoṱhe vha vhuye shangoni tshonzhe vha simala vha na ndi mini izwi na ndi mini izwi na ndi mini izwi ima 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 ngori vho thetshela miraru miṱanu 10 o shanduka lini? Haleluya. U tshi vhona mvula tshi tenda shango ḽoṱhe ḽi tshi na mvula ya tshili tsha Mudzimu a i vhona Isiraele fhedzi uri yo vha zwi khou itiwa zwa nga muṋe wa zwithu zwoṱhe muṋe wa ḽifhasi ḽoṱhe a tshi khou ri shango ḽoṱhe kha ḽi fukukadzwa dzimbilu kana shango ḽoṱhe ha vhana vha i vhona vhanefhaḽa khosi tshi ṋekedza muya yo pembelela ngwana yo tshuta. Haleluya, haleluya. Ikile wo ṱutshelelani Mudzimu wanga, Mudzimu wanga wo ṱutshelelani mulomo wa bvumo la lalesa a vhuya kwana mara ndi tenda a ndi ene nga murwa wa Mudzimu. Kamba vhathu vha tshi khou fhela, vhatukana na vhasidzana na vhakalaha, vhakegulu vha tshi khou fhela, a vha tshena thanga lufuni yavho ri a fana.